السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang kita hormati, yang kita muliakan, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus ibu-ibu syarifah yang hadir di majlis kita yang mulia ini, yang kami muliakan para alim ulama, guru-guru agama, hadirin wal hadirat, jamaah majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Pertama kali kita ucapkan, kita haturkan segala puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat sehat, nikmat afiat, sehingga kita kembali dapat berkumpul di majlis kita yang mulia ini di dalam satu rutinitas setiap malam Jumat, yaitu membaca amaliyah ataupun tariqah dari guru kita. Mudah-mudahan dengan berkat amaliyah, tariqah dan berkah daripada guru kita, ilmu yang kita pelajari menjadi ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, menjadi ilmu yang menjadi sebab kemudahan dunia, kemudahan akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa menjaga dan memeliharakan guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjaga dan memeliharakan anak bini Sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa menjaga dan memeliharakan keluarga Sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala permudah segala urusan-urusan Sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat Sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ma'murkan majlis-majlis Sidin. Mudah-mudahan kita berataan dianggap Sidin, diakui Sidin murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita haturkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, para anak zuriyah beliau serta para pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita melanjutkan kitab kita, kitab Kifayatul Muhtaj, halaman 20. Halaman 20, sebab-sebab yang mewajibkan mandi. Kitab Ulun halaman 20, kitab 4 Pak, halaman 15 ya Sidin. Sebab-sebab yang mewajibkan mandi.
Jadi ada beberapa sebab, beberapa perkara yang apabila di antara salah satu daripada yang 5 atau 6 macam sebab ini ada lawan diri kita, maka wajib kita mandi, atau dalam bahasa lain mengharuskan kita mandi wajib. Sebab yang pertama, qala al-musannifu rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sebab-sebab yang mewajibkan mandi wajib. Yang pertama, keluarnya mani dengan sebab bermimpi atau lainnya. Sebab yang pertama yang mewajibkan kita mandi wajib, ujar musannif pengarang kitab ini, keluarnya mani, baik itu keluar mani itu secara halal ataupun haram. Halal diantaranya keluar mani dengan sebab misal bermimpi, atau halal misal si laki hendak cuma si bini kadakawa halangan haid, lalu si bini apa bahasanya ya, maasah lawan tangan bini, nah itu jadi dah halal. Asal lawan tangan bini nang haram tangan laki seorang, ujar orang Banjar mengucuk, nah itu nggak ada paham jadi gitu kita. Jadi mengucuk pakai tangan seorang haram, pakai tangan bini boleh. Pon, kayaknya di rumah biasa. Atau si bini, nah si bini misalnya ma'anu pakai tangan seorang haram hukumnya. Bila tangan laki boleh gurih teh, bah makan nyaman tuh 2 kali ya kelak. Nah nyaman halal pulang, jangan jar abah cari sunnah tuh jangan ngalih-ngalih ya kelak. Nah nyaman aja. Nah jadi keluarnya mani dengan sebab bermimpi ataupun yang lainnya. Yang lainnya tadi bisa dengan kada bermimpi, dengan cara tadi, dengan cara boleh jadi dengan cara nang halal ataupun nang haram. Keluar mani tadi, adapun cirinya mani diantaranya di dalam kitab itu ada 3 macam. Ciri banyu itu mani, nya bisa juga keluar banyu guring ya Allah, keluar banyu tak mimpi minto, tak mimpi nang kayak itu tah. Cuma sekali bangun gue teh mencium bau hancing, nah lain berarti gini katanya tak kamih ini lah lain, ini berarti alamat mani lain. Nah jadi ciri tanda alamat air mani itu ada 3 macam. Di antaranya ujar ulama keluarnya itu tadafuk. Tadafuk itu ujar Quran yakhruju mimma indafiq, keluarnya itu secara meloncat-loncat, mencurat. Lain juga pun mencurat lah. Nya lain orang nang kayak lain keluar mani itu kayak orang hendak bakami. Hendak benar bakami. Kada tetamu WC, pas tetamu WC deres mengamihakan kada kayak itu keluarnya. Itu kada nah. Ini biasanya kayak ini nah. Yalah. Nah, yaklah meluncat-luncat tadi. Bilanya kada meluncat lain. Yang pertama, yang kedua cirinya mani itu lezat rasanya tah. Ngalih hayu dikisahkan yalah. Jadi perkara rasa ini munnya kada suah keluar mani kada kau mengisahkan. Jadi jadi guru istilah kerasa tuh mengisahkan, orang tuh mengisahkan buah manggis manis kayak gula, kan manis kada kayak apa, kayak manis kayak satu pak kada, pokoknya kada kalau dikisahkan. Sulu makan manggisnya kamuntung tahu tuh ada, karena kada kau diutarakan dengan kata-kata. Dipadahkan kayak gula lain, dipadahkan kayak satrup lain. Manggis toh manis saja, cuma kayak apa aja. Nah jadi kada kau mahayal mungkin kada merasakan. Sulu makan manggisnya kamuntung, kayak ini sekalinya manis. Nah jadi kayak itu juga rasa lezatnya, kayak apa orang lezat keluar mani dah, kayak apa orang lezatnya lawan ilmu tuh itu juga lah. Kada kau dikisahkan kada merasa. Kayak apa jar lejar rasanya keluar mani itu rasanya lezatnya, pokoknya kada kau dikisah dah nyaman dah, bisa ya kisah ya lah. Kada ada bacaannya lagi dah, nyaman benar dah.
lezat, jadi lezat rasanya tah. Di antaranya lawan yang ketiga dari segi baunya, ada ulama yang memadahkan baunya itu ibarat kayak adunan galapung baunya tuh. Ada yang memadahkan kayak putih hintalo, putih telur, kayak ganyir-ganyir kayak itu. Itu di antara cirinya mani tadi, nang keluar itu mani. Jadi lain, jelas lain non kayak orang takami. Bau hancing itu ya lain dah, jadi pilihnya subuh teman cium bau hancing berarti lain. Meskipun tamimping itu juga, jadi keluarnya mani dengan sebab bermimpi atau lainnya, meskipun kada bersetubuh, kada berkumpul, kada bersetubuh, bilanya keluar mani maka wajib mandi. Yang kedua, sebab yang mewajibkan seseorang itu mandi wajib, berhenti dari haid ataupun nifas. Bibinian nang sudah tuntung haid, bibinian nang sudah tuntung nifas, maka tuntung daripada nifasnya, tuntung daripada haidnya, maka perempuan tadi wajib mandi wajib. Dengan catatan inya mandi wajib tadi setelah benar-benar selesai haid, setelah benar-benar selesai nifas, atau minimal paling kada inya menyangka bahwasanya inya tu ampih haid, inya menyangka bahwasanya inya tu ampih nifas. Apabila inya tu masih dalam keadaan haid, darah masih keluar, lalu inya mandi wajib, maka hukumnya haram. Karena mandi wajib itu perkara ibadah, inya di dalam keadaan haid kada boleh melaksanakan mandi wajib, berarti inya seolah-olah mahulut-hulut lawan ibadah. Nah kecuali tadi inya berprasangka biasanya si bibini ini haid dalam keadaan seminggu, ternyata setelah seminggu nih kada keluar, kiranya hampir sudah haid, mandi inya sembahyang inya. Lalu setelah mandi sembahyang 2 hari ternyata keluar pulang dengan jarak waktu nang belum memungkinkan masa suci. 2 hari keluar pulang, itu kada lain kisahnya mau hulutnya, kada inya menyangka bahwasanya haidnya tadi ataupun nifasnya tadi sudah habis. Jadi ada prasangkaan nang kayak itu. Kada boleh nang apa ngarannya, kada boleh nang kada ada prasangka darah masih mengeluar inya mandi wajib, kada boleh. Nah nang kada boleh itu mandi wajib, bukan kada boleh gak mandi bang. Munya kada bawa mandian sebulan nipas kada sing mandian kada beparak lagi bawa masa mawak, jadi mandi itu boleh. Nang kada dibolehkan itu selama inya haid, selama inya nipas tadi mandi wajib. Mandi nang dengan niat mengangkatkan hadas besar. Karena manakala inya haid, manakala inya nipas, berniat mengangkat hadas besar, hadas mana yang diangkat sedangkan inya masih dalam keadaan berhadas. Sebab yang ketiga yang mewajibkan seseorang itu mandi wajib, bersetubuh meskipun tidak keluar mani. Berkumpul jima meskipun ada keluar mani. Bagi lelakian biqadril hasyafah, kalau bahasa kitabnya itu iltiqaul khitanaini, bertemunya 2 susunatan. Susunatan lelakian lawan susunatan bibinian batamu, kada bejanguk aja kada batamu bujur. Nah batamu lelakian sekadar biqadril hasyafah, sekadar kepala zakar, sekadar hilimnya tah kayak pajar mun kada bersunat ya lah hilim tetukup nih tetukup hilim. Cuma kan kau aja mengingira nih, apalagi pun situ ganal kau dibilak aja ya lah. Nah artinya apa, sekadar bila kepalanya masuk, sudah kepalanya hilimnya tuh masuk, meskipun kada keluar mani tetap wajib mandi. Adapun bagi bibinian di dalam kitab itu biqadri, dengan kadar manakala inya istinja. Manakala inya istinja, inya bebasuh istinja itu menggunakan perut telapak tangan ininya bebasuh sampai mana dalamnya tadi, lain nang bercucuk, lain lah perut telapak tangan, jadi sekadar itu hanya membasuh. Nah manakala batas itu tadi sudah kemaluan lelakian itu masuk wadainya, wajibnya mandi.
meskipun kada keluar. Amun keluar itu dua, mana masuk ya kalau keluar pulang berarti dua sebab nih. Meskipun keluarnya mani tadi dengan cara nang hal bersetubuhnya tuh halal ataupun haram, zina misalnya, tetap wajib mandi. Ataupun lewat jalur muka kah, jalur belakang kah? Nauzubillah, jalur belakang apa yang bahasanya tuh liwat kah? Bahasa zaman Nabi siapa itulah liwat, masuk kepala zakar kita, kepala kemaluan kita tuh sekedar masuk kepalanya wajib sudah mandi. Ataupun dengan manusia ataupun dengan binatang, kan ada kisah nang orang nang ahli ibadah tanpa ilmu inya kada hakun kawin lah, jadi membawa sapi ke tengah hutan gesan supaya jadinya bilanya aku kawin bini itu pecang mengganggu segala macam, bila anak ini pulang nanti urusin, jadi supaya kada mengganggu bawa sapi, bila pindah hendak tumbuk sapi, kiranya kada wajib mandi, padahal tetap wajib mandi dan itu hukumnya haram. Jadi bersetubuh meskipun tidak keluar mani, apalagi keluar mani. Nah adapun bagi misal si bibinian misalnya lah manaklanya berkumpul lawan lakinya, makanya disunnahkan apabila tuntung berkumpul lawan laki, baik si laki ataupun si bini, jangan langsung mandi wajib. Sunnah hukumnya istibra. Istibra itu badiam dahulu, dan setelah badiam itu kalau kawa qada hajat bakami, supaya menghabiskan seandainya ada mani yang tertinggal dibuang. Jangan bersungsungan mandi, sungsung mandi. Apalagi nang pinatuha menggigil ya Allah kain aja dulu boleh hajanya kada wajib langsung enggak. Mandi wajib itu kada wajib langsung. Nang mewajibakan tuh mana kalinya hendak sembahyang, hanyar wajib mandi. Apalagi pengantin hanyar. Pengantin hanyar menggawi tengah malam bintuha di para kamar mandi guring misalnya telah bah mandi tengah malam jadi bintuha ini, ya dah selesai anakku nih debatnya ya. Nah jadi boleh aja mencicil dahulu kisah kami. Sahabat kami basuh kemaluan berniat mandi wajib, kan boleh mencicil lah, mandi wajib tuh boleh mencicil, kredit boleh. Kainah hendak sampai yang subuh hanyar mandi, cuma dibasuh dulu, jangan kada dibasuh. Nanti dalam kitab taklim orang nang setelah jima berkumpul lawan bininya bersetubuh kada babasuh, maka itu diantaranya yurisul faqra, mawarisi lawan sifat fakir. Itu je abah dan madahkan dah ujar sidin amunnya kada kau buudu babasuh barang ujar abah guru. Atau kalau mana batakan waktu kita pandiran siang tuh pas hendak benikahan katanya lah, benikahan keluarganya Haji Uli, minimal amunnya kada kawaju atau buudu embeh nang misalnya hendak kuring kada kau buudu, amunnya kau buudu amunnya kada kau babasuh barang bersih hanyar guring. Jangan langsung minum uyuh aja ya Allah. Uyuh anu tenaga banyak terporsir kan ini. Iya kalau banyak terporsir kalau eta mahingal nya bagi gurahayat. Iya kalau kedua ni kawin melihat sekali rah. Nah, naon ku ciaknya kada bani kawin. Nya kada tahu kerasna. Jadi kisah rasa kita menang tahu dirasa tambahi lagi jar. Nah. Jadi tadi masalah mandi wajib, seandainya si laki lawan bini itu berkumpul, setuntung berkumpul sunnah istibra, kada langsung mandi itu kada baranai dulu menghabiskan nih. Yang kalau timbakannya nih jauh, nah jadi menurunkan dulu kita imbah tuntung baranai hanyar basuh. Kayak apa seandainya bibinian itu tuntung mandi wajib keluar pulang. Nah di sini khilafiyah ulama, cuma nang kaul nang muktamadnya seandainya bibinian nang keluar manakah yang sudah mandi wajib itu ternyata keluar pulang mani, binian tuh bisa dia keluar mani bisa. Bila kada percaya tak kuni bini. Ada nak bangaleh. Cuma apa ngarannya nang rijutannya tadi tuh dalam kitab tuh tak kuat lakian. Nah rijutannya nah. Jadi si bibinian tadi seandainya inya sudah tuntung mandi wajib ternyata masih keluar, apakah inya tu mandi pulang atau kada? Nanti sini ujar ulama lihati situasinya.
Seandainya manakala berkumpul lawan laki tadi, si bini tadi itu keluar juga maninya, maka manakala inya mandi wajib lalu keluar mandi pulang, maka inya wajib pulang mandi wajib. Kecuali manakala berkumpul tadi laki aja nang keluar, kau betul nang laki, lah. Bini kita sempat, ampun nang laki aja. Nah jadi ampun nang laki aja masuk, lalu keluar. Nah, jadi si bini ini kan ada keluar maninya, nang keluar di kemaluannya tadi, ampun maaf, itu berarti mani si laki. Berarti nya kada wajib mandi wajib lagi, cuma wudunya batal karena keluar sesuatu semakin di antara mubtilatul wudu, perkara-perkara yang membatalkan wudu, keluarnya sesuatu di antara dua kemaluan muka ataupun belakang. Nah, mun wajib akan mandi kada, mun batal wudu batal. Nah lain halnya inya berkumpul tadi, si laki keluar, si bini keluar. Amun inya mandi si bini keluar pulang, berarti mandi si bini nang keluar, mewajibkan inya pulang mandi wajib. Amun inya kada sempat keluar, berarti nang keluar di kemaluan bini tadi itu ampun si laki. Berarti kada wajib, cukup dibasuh, cuma wudunya batal seandainya nya berwudu. Sebab yang keempat yang mewajibkan seseorang itu mandi wajib, melahirkan beranak, ujar kita. Baik itu beranaknya tadi secara normal ataupun kada normal. Normal tuh nang kayak orang beranak biasa. Kada normal tuh ujar kita apa? Operasi sesar setelah meskipun nya operasi, tuntung nya operasi. Nah jadi apa ngarannya? Manakala inya tuntung operasi, seandainya inya wajib mandi tadi, manakala dengan catatan apabila tuntung operasi atau tuntung beranak itu kada keluar darah nifas. Amun keluar darah nifas, maka inya kada boleh mandi wajib, karena betinya nifas. Mun mandi biasa boleh, mandi wajib nang kada boleh. Kecuali nang masalah melahirkan ini, manakala inya beranak, tuntung beranak ada keluar darah nifas. Nah biasanya kalau orang beranak normal biasanya hampir jarang kada keluar darah nifas. Biasanya nang kada keluar darah nifas itu beranak itu biasanya dalam keadaan operasi bisa kada keluar nifas, sesar misalnya lah. Cuma inya wajib mandi. Baik itu beranak tadi secara normal ataupun kada normal, secara operasi, atau nang melahirkan tadi meranakakan bayi ataupun bakal bayi, ujar bahasa kitanya apa? Kaguguran janin. Keluar janin, ternyata imbah kaguguran tadi kada keluar darah nipasnya, bisa juga habis keguguran tuh keluar darah nipas bisa. Ada si aloh ini imbah kaguguran, keluar janinnya, keluar anak bayi nang keguguran tadi kada keluar darah nifas, cuma inya tetap wajib mandi. Cuma dengan syarat tadi setelah tuntungnya selesainya apa? Melahirkan. Jadi nifas itu karena kisah di bab nifas atau haid tadi dianggap darah nang keluar itu darah nifas apabila sudah memang selesai ataupun tuntas melahirkan. Kalau misalnya si orang itu beranak tuntung beranak, keluar anak seekor, keluar darah, apakah itu dipunis darah nifas ataupun belum ataupun lain, hadangi dulu. Ujar bidan, hadang jangan dulu, ada lagi seekor dalam parut. Nah berarti belum tuntung, berarti belum selesai, belum tuntas. Nah darah nang keluar tadi belum dianggap darah nifas, karena belum proses melahirkannya belum tuntas lagi, belum habis lagi. Setelah keluar anak kedua, nah, tuntung sudah beres sudah, lalu darah keluar, nah itu nang dihukum makan nifas. Oh ternyata ujar bidan masih ada lagi, berarti belum nifas juga lagi. 5 misalnya, nah, menunggu nang kelimanya keluar dulu, hanya dianggap itu darah nifas. Selama belum selesai melahirkan, maka belum dihukumkan darah nang keluar tadi itu darah nifas. Sebab yang keempat, melahirkan beranak.
baik itu beranaknya secara normal ataupun kada normal, baik itu beranaknya itu bayi ataupun bakal atau calon bayi, jadi kita kaguguran keluar itu tadi, maka wajib mandi. Yang kelima, sebab-sebab seseorang itu mewajibkan mandi wajib, mati yang bukan mati syahid. Karena bila mati syahid, apalagi syahid dalam berperang, itu kada dimandiakan, biar seada-adanya, lawan darah-darah hewan bajunya kubur. Kata zaman Rasulullah, Allah sahabat yang berperang, kalau orang mati dalam keadaan mati syahid atau syahid akhirat saja, orang nang lamas, apalagi orang mati dalam keadaan beranak, tetap dimandiakan. Memandiakan orang mati tadi, ini kisahnya bagi nang hidup nang memandiakan. Nah hidup pangguret lah nang memandiakan. Nah jadi di dalam memandiakan sini, memandiakan, masalah memandikan orang mati ini, niat mandinya sunnah, gawiannya wajib. Meskipun misal dalam tata caranya itu kada terlaksana mandi 9, sah cukup. Cuman yang bagusnya mandi 9, yang mulai muha belah kanan, sebelah muha 3 kali, sebelah kanan 3 kali, sebelah kiri 3 kali, belakang kanan 3 kali, belakang kiri 3 kali. Mulai banyu banyu sabun, banyu muzilah, habis itu banyu qorohah. Nah, 3 kali itu seandainya mandi nang kayak biasa aja bang, sah cukup. Cuma memang kada dapat fadilat mandi mayit saja. Bolehnya boleh, cuma kada lawan kurang bagus lah dilihat, kurang bagus lihat. Niat dalam perkara memandikan mayit tadi, niatnya sunnah, pekerjaannya nang wajib. Adapun wudunya dengan memudukan mayit tadi, niatnya wajib, gawiannya sunnah. Bepaling adalah mun di wudu niatnya nang wajib, gawiannya nang sunnah. Amun di mandinya niatnya nang sunnah, mandinya nang wajib. Setelah orang meninggal lah nang mandi mandi mayit, mandi 9 jarang hari lah. Itu setelah selesai proses pangubalan, ilah bahasanya lah begubal aja lah, mengubal, pembersihan lah bahasa kitanya, pembersihan, dibersihi dahulu, tuntung sudah bersih, hanya proses mandi 9. Mandi 9 mulai muha, habis itu bagian mulai bawah dagu ke bawah 3 kali, kiri 3 kali, belakang kanan 3 kali, belakang kiri 3 kali, tuntung. Selesai banyu nang sabun tadi, bagus itu misalnya pakai waktu manakala bagubal tadi dengan bersabun dulu, hanya pakai banyu sabun, hanya pakai banyu muzilah. Sebagai benarnya muzilah lawan karahah itu sama aja banyunya, banyu nang suci menyuciakan. Cuma biasanya ada nang memandaki di nang kedua di muzilah, ada memandaki di nang ketiga dengan pakai banyu kapur barus tadi, kapur barus. Cuma jangan terlalu banyak kapur barusnya. Banyak kau yang mana cari kapur barus yang sudah bebubuk bedahulu. Jadi muzilah itu banyu untuk menghilangkan banyu sabun. Menghilangkan banyu sabun, bahasanya kan muzilah. Hanya banyu karahah, banyu pensucian terakhir. Biasanya ada nang andaki dengan bercampur lawan kapur barus itu di bagian yang kedua di banyu muzilah pemandian. Ada juga nang andaki di bagian yang ketiga di banyu qarahah, sarah aja. Dan seandainya kada bakapur barus pun kada apa-apa, kada bakapur barus pun kada apa-apa. Cuma bagus tuh supaya seandainya ada bau-bau nang kada nyaman tuh kapur barus, banyu kapur barus tadi nang menghilangkan, nang menghindarakan. Makanya manakala memandiakan disuruh pakai apa ngarannya, dupa, supaya seandainya bau-bau nang kada nyaman dari itu kada tercium oleh orang lain. Dan memang perkara nang perlu dalam perkara mandi mayit ini nang perlu kita tekankan itu, jangan sampai orang nang bukan muhrimnya itu menonton.
Wabil khusus nang nyata dulu ini biasanya apalagi di hulu sungai itulah kayaknya di sini kan kayak itu juga jadilah mun kada kita karasi bukan kita mengarasi kada mun kada kita beri pengertian nya kada tahu nya kada mengerti jadi dipadahkan mun nya kawan nang kada berkepentingan nang kada ada berkeperluan kada usah umpat menonton ya. Karena sebenarnya itu diantaranya pertamanya khawatir seandainya terbuka aurat yang pertama, yang kedua menghindari seandainya na'udzubillah ada aib si mayit nang manakala memandiakan tadi itu kelihatan supaya orang lain ini kada melihat. Karena bagi si pemandian pamane itu wajib menutup muntung, kada boleh mengisahkan keburukan seandainya ada nang ada lawan diri si mayit. Kada boleh. Penting itu bagi si pemandian lah. Mesti mandi mayat tadi. Teruslah. Rukun mandi wajib. Rukun mandi wajib ada dua macam. Pertama niat. Adapun meletakkan niat ini waktu membasuh satu suku atau satu juzu atau satu bagian daripada badan. Niatnya seperti sahajaku merangkatkan hadas besar bagi seluruh tubuhku fardu karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya nawaitu raf'al hadatsil akbari an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Munnya hendak nang ringkas lagi sengaja aku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala boleh. Mun ngin panjang sedikit nawaitu raf'al hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Apalagi orang nang muallaf tuha pulang diirit nang kaini muyak ujar sidin aku kada kau hafal apa panjangan jadi nang ringkas saja sengaja aku mandi wajib fardu kana dah cukup dengan syarat jangan ditakyin. Nya di dalam qawaid usul fikih itu sesuatu nang kada disuruh akan ditakyin lalu kita mentakyin tasalah maka batal. Misal orang sembahyang kifayah usolli fardul kifayati ala hadhil mayitati misalnya lah ala hadzal mayiti arba'an takbiratin ma'muman lillahi ta'ala. Ternyata ada nang pina pemudel-mudel tah. Langsung aja aku nawaitu jar usolli fardal kifayati ala hadzal mayit fulan bin fulan. Misalnya disambatnya mayit Udin misalnya telah arba'an takbiratin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ternyata nang matina lain Udin. Orang salah kabar, utuh nang mati, maka batal sembahyangnya. Karena inya kada disuruh mentakyin, menyatakan siapa nang mati, lalu inya hendak menyatakan mentakyinakan batal. Menyata salah, kayak kita misalnya telah boleh aja niat mandi wajib tuh, nawaitu sengaja aku mandi wajib untuk mengangkat hadas junub fardu Allah Ta'ala. Untuk mengangkat hadas haid fardu Allah Ta'ala. Ternyata inya berniat hadas junub atau hadas haid, ternyata inya nipas, berarti salah. Padahal kada disuruh mentakyin menentuakan apa aja kita tuh mendetelakan doa disuruh. Kalau inya mendetelakan pas salah batal niatnya. Kayak orang kifayah terusnya ke dalam kitab qawaid usul fikih itu apa ngarannya. Ada ingat nah tipis ya kitabnya. Jadi jersidin kaedahnya sesuatu nang tidak diperintahkan mentakyin lalu ditakyinnya didetelakannya ternyata tersalah mudarat batal kita. Jadi kada usah bang alih hendak nyaman tuh sengaja aku mandi wajib fardu Allah Ta'ala dah ringkas itu semuaan junubnya tabuat masalahnya apa bokum apa haidnya di situ juga masuk nipas masuk juga di situ merahirakan masuk juga di situ. Ya bisa kan terkumpul nah 4 macam atau 5 macam terkumpul satu kejadian sekali mandi 4 macam cuma mandi sekali. Misal orang tuh bibinian batianan 9 bulan lebih dah 9 bulan lebih jadi dokter ini para karinya bang
Nang laki ku beri pelongsor jeung ya Allah. Jadi malam tuh dikumpulin nang laki, tuntung berkumpul nang laki keluar mani, nang bini keluar mani. Berarti bersetubuh sebuteng tegawi. Nang kedua keluar mani tegawi. Tuntung berkumpul jima lawan laki keluar mani tadi, beranak nang bini, belum sempat mandi lagi. Imbah beranak keluar nipas. Habis masa nipas, mulai bersetubuh, keluar mani, melahirkan, nipas. 4 macam hal sebab nang mewajibkan mandi, cuma nang digawe cukup sekali mandi. Kada usah gen 4 kali mandi, mencukupi syarat ya. Kada usah. Nah jadi nang kada suruh ditakyin tadi jangan ditakyin, apalagi orang nang hanyar bisa, orang nang misalnya muallaf, nang nyaman-nyaman aja gen. Sengaja aku mandi wajib kaya nah fardu kana taala dah. Kalau pindah sini mengatakan nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari fardan lillahi ta'ala. Allahu akbar jenengan ingatan sambahyang gue teh. Mengatakan itu bangka jauhan. Mengatakan apa? Kira sidin sambahyang. Menghayalakan mengatakan bacaannya di hafalan di otak nih nah. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari an jami'il badani. Masa panjangnya disuruh nang guru nih. Fardan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Itu jenang bini apa pula akbar dalam isi kan kira sembahyang lah teh. Jadi jangan dipersulit. Maka kayak itu. Cukup sengaja aku mandi wajib fardu kan telat dah. Selesai. Kada bangaleh. Sikat langsung banyu ya Allah. Seandainya apa ngaranya bebersih pang dahulu, dibersihi seandainya ada najis dibersihi dahulu, atau semalam jar bagus juga lah seandainya, atau hendak bersabun dahulu, bersampo dahulu. Nah cuman manakala sudah tuntung bersabun bersampo itu bersihi pang dulu habisakan dahulu. Mun perhatian bersamponya tadi baniat sengaja aku mandi wajib itu nang maksud gusbaha tuh. Banyu tadi itu kada tahirun mutahirun karena sudah bercampur lawan sampo itunya sudah banyu nang berubah sudah warnanya, baunya, rasanya. Mun hendak tuh bersih dahulu, tuntung bersih hanya niat mandi wajib. Najis nang lain tuh hilang dah. Allah. Mun hendak di pamulaan itu kalau pindah koko kah, yang dilihat dahulu koko. Pindah mbah menguracak bini ya kalau hibak di tangannya nah. Nah jadi dilihatin dibersihi dahulu. Diperhatikan. Itu rukun yang pertama. Rukun yang kedua, menyampaikan air ke seluruh anggota badan, rambut dan sela-sela lubang anggota yang zahir, maksudnya yang nampak saja. Jadi menyampaikan air ke seluruh anggota badan, rambut dan sela-sela lubang anggota yang zahir. Lalu mana anggota nang wajib dibasuh, mana anggota nang wajib dibawa mandi, yaitu anggota yang manakala kita sembahyang dibawa sembahyang. Misal orang tua berisi kuku panjang 2 meter, kalah 2 meter. Lalu manakalanya mandi wajib tuh karena manakalanya sembahyang tuh tak bawa tuh. Lain halnya orang tuh junub misalnya itulah junub. Lalu ujar nang laki manyair imbah nang berkumpul dari itu rasa sakit lo nikam nih mengeracak bini kuku panjang. Ujar nang laki tatak kuku. Kan taat lawan laki wajib wajib tataknya kuku. Nah kayak apa kuku nang tertinggal tadi? Manakala kuku tadi sudah ditatak kira-kira atau inya mandi wajib kuku tadi dibawa lah sembahyang lah. Kada kala rambut tadi ke dibawa sembahyang kada. Artinya kada wajib rambut ataupun kuku tadi itu dibawa mandi, cuma ihtiyat ulama ujar Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, sunnah orang bahari memakai yang ini sunnah seandainya binian nang haid lah binian nang junub bibinian nang nipas inya memotong kuku inya rambutnya misalnya memotong rambut ataupun rambut nang lepas sunnah dibawa mandi. Dan ini pakaian orang bahari itu, nah rambut dipuntal orang, dibuat orang di dalam apa
ada yang buat dalam plastik, ada yang membuat di dalam kertas. Orang bahari apik. Nah, kuku adanya panjang. Biasanya nang itu tuh orang nang nipas atau orang nang haid. Mun nang nang junub ini kan praktis saja tuh, kawah aja situ sini menipasnya kan masanya panjang. Nah, cuma amunnya kawah sunnah juga bagi orang nang junub, bagi orang nang haid, bagi orang nang nipas, sunnah jangan memotong kuku apabila memungkinkan. Nah, kecuali kok misalnya inya nipas atau inya haid 2-3 hari kan tuh kawah aja kada motong kuku. Nah, amun inya nipas sampai 2 bulan kan paling lawas 60 hari. Kebiasaan 3 atau 40 hari. Sampai 2 bulan ini kira-kira kada mungkin kada motong kuku kuda eta. Nya tadi potong kuku. Nah, baapiknya, baihtiyatnya imbah tuntung potong kuku simpani kukunya manakala mandi bawa mandi. Karena ujar Imam Ghazali di dalam kitab Ihya, kaina di hari kiamat kuku tadi, rambut tadi, anggota kita yang terlepas tadi minta pertanggungjawaban. Jadi orang bahari itu memakai yang ini, jelas ini pakaian tasawuf orang-orang sufi. Amun wah ini mentang-mentang misalnya ada yang madahkan kada wajib dua mandi sekahandak, nah sekahandak besuroi kada beapik, kada nang kayak itu. Orang bahari tetap disimpani orang. Karena jurang naklah rambut bilanya besuroi pacol, bila besuroi nakai rontok simpunakan. Kayaknya bila mandi wajib bawa jangan bayar. Tuh nini di rumah kayak itu masa ni ading dan binian dah. Jangan jadi dia nang bebarangan menyuruh rambut, itu membiasakan kita ni mengambil apik beihtiyat. Dan hukumnya sunnah. Jadi Imam Ghazali di Ihya itu karena anggota kita yang terlepas tadi menuntut kenapa aku kada dimandiakan. Meskipun ulama fikih madahkan boleh-boleh aja kada, cuma ihtiyatnya kada kayak itu, baapiknya kada nang kayak itu. Meskipun boleh juga toh. Jadi menyempurnakan anggota air ke seluruh anggota awak kita, badan kita diratakan, rambut, sela-sela apalagi orang nang lama itulah. Ada bisa keluarga lama orangnya, kalau usah berduduk berdiri aja kan paparutannya terlipat lamak benar. Nah itu waktu inya mandi wajib harus diperhatikan nang di sela-sela lipatan parut tadi, nang lamak tadi nang terlipat-lipat tuh diperhatikan tuh supaya banyu masuk ke dalam wilayah nang terlipat-lipat tadi, karena normalnya orang kada terlipat nang kayak itu. Nah, lalu wajib inya menyampaikan banyu ke dalam anggota yang terlipat-lipat tadi. Tambahan, kalau ada di anggota najis yang berbenda yang tidak suci dengan sekali basuh, maka wajib menghilangkannya terlebih dahulu sebelum mandi. Jadi sebelum mandi, bahkan ada ulama yang menggolongkan ini rukun, telah apa ngarannya izalatun najasah in kanat ala badanihi, jangan katanya rukun yang ketiga di dalam kan sidin 2 aja. Memang kebanyakan kitab memadahkan rukun mandi wajib itu 2, cuma kitab yang lain ada memadahkan rukun mandi wajib itu 3. Yang ketiga itu yang ini, izalatun najasati alal badani, izalatun najasati in kanat alal badani, menghilangkan najis jika najis tadi itu ada di awaknya. Artinya najis nang ada di awak tadi, najis nang seandainya ujar musannif ini, seandainya inya mandi bekubuy itu kada hilang. Amunnya hilang aja, misal ada tahi cacak di betis berikit, itu kan kita bekubuy hilang aja najis tadi. Nah nang najis nang kada hilang nang berikit tuh tadi tuh nang berikit nang kada hilang dengan sekali kubuy dengan kita mandi itu kada hilangnya, maka wajib menghilangkannya. Seandainya dengan sekali kubuy tadi, sekali basuhan tadi, sekali simburan tadi itu kada hilang, apalagi nang beberapa kali simbur kada hilang aja berikitnya di awak, maka wajib menghilangkannya. Di dalam kitab nang lain ada yang memadahkan bahwasanya ini tambahan dari musannif, ini termasuk rukun. Cuma ujar ulama yang lain kada. Kenapa kada? Karena buktinya ada bakait.
izalatun najasati in kanat, munya kadada berarti kan termasuk rukun. Nah, munya ada aja, munya kadada marju ulama ini lain rukun, ini ngarannya apa bahasa kitanya tuh perhatian aja, perhatian. Seandainya ada dihilangkan dahulu, seandainya ada dihilangkan terlebih dahulu sebelum mandi. Adalah bahkan ada di antara ulama kalau ada khilaf Imam Rafi'i yang memadahkan yang tadi bahwasanya ini termasuk rukun wajib aja sih menghilangkannya. Imam Rafi'i mengatakan. Selanjutnya sunat-sunat mandi antara lain wallahu a'lam bissawab. Minta maaf, minta ridha. Al-Fatihah.